din yung alam mo, matatanda na kayo. O, tanda na. Tignan mo si, ano, Saan yun? celebrant. Lip-silip-silip kayo. Girls, ano? Ang lip-silip. Dati kayo nag-lip-silip ng birthday mo eh. Kaya daw ni Evelyn. Nanay, hindi ka. Sige, lip-silip tayo. Hindi ko alam yun, ha? Sige, ako. Lip-silip, dali. Dali. Ulat. New Year. Natatamit ka rin. Say I love you. Darling, happy birthday. Respect. Kasentabo? Respect. R-E-S-P-C-T. Respect the senior citizen. Si Rijan, hindi ko lang. Ikaw lang at saka si Manila. I love you. Kanila.